Happy Father's Day! Are you happy? Ngayong Father's Day. I love you. Oh, naiiyak ako. Naiiyak ka? Order. Yummy, yummy. Sarap niyang Greek gyros na yan. Gyros? Gyros. Gyros, Greek gyros. Chicken. Ano yung ginawa mo, kuya? Chicken. Kay daddy mo mix. Sa Port Glasgow meron din yan. Ang sarap, promise. Pinapakain nila yung ano. Yung... ano nga yan, nak? Maya-maya. Kung dakmain ko yung ulo niyan. Kaya mo dakmain? Oh. Kiss mommy. Kiss mommy. Kiss mommy. Naiya na siya. Ayan na? Ayan na, order mo. Wow. Kuya, lagyan mo na to, kuya. Ang sarap na to. Masarap. Okay, wow. Sa baba. Ang sarap niyan eh. Ayan, parang yan. Grabe naman. Parang walang bukas. Yummy, yummy, kuya. Yummy. Yan yung kay daddy. Wow, parang masarap. Sa loob lang, tama. Ang sarap eh. Snail, Gusto ko yan mamaya eh. Ba't ikaw ba ang kakain? Oo, kakain ako. Hihingi ako mamaya. Then happy Father's Day to daddy. Happy Father's Day, daddy. Kuya. Happy Father's Day. Daddy, happy Father's Day. Sarap. Watching. Superman next natin, daddy. Superman. Yay! Shoot. Kuya! 1 second isang shoot. Hey, kuya, konti na lang. Kaya. Hey, kuya, bilis. Yo, shoot. Ay. Magalaw kasi. Hindi ko magalaw yan. Sige, kuya, 20 na lang ako. Kuya, bilis. Nako, hindi pa inabot! Konti na lang. Uy! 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 Oh! 1 point na lang. 1 point, kuya. Ay, kulang pa rin ba? Ulan! Laro ko pa eh. Akala ko 256 lang. Ay! Buntik na. Ay, akala ko to